galak jadi pesulap. Kito ngolai wong, wong tu ketawo, malah bayar. Adonyo kalu kito ngolah wong, sesedikit keno terajang ya, dak, eh? Bahwa di negara Indonesia memiliki 8.400 lebih gunung yang aktif. Tapi pada kenyataannya, setelah saya hubungi, tidak ada satu pun gunung itu yang aktif. Malah hanya ada bunyi, "Tulalit, tulalit." Beliwak sepat dengan iwak belido. Duduk di teras sambil telanjang dado. Kalu aku stand up-nyo lamo-lamo, kagek kamu katoi aku gilo. Aku kan nak pergi sekolah. Aku ni ditunggu oleh bapak aku. Lah siap dio ni deket motor. Belum lah aku naik, lah bejalan duluan dio. Sampe nganter sekolah tu, noleh ke belakang dak katek aku, dak tau aku ni ketinggalan masih di rumah. Budak alai ni gayanyo dak salah-salah, rambut kuning, panjang semimpak, sekali ngibas pasir galo nyampak.